Oh, phu. Jo, thangnat ta nangvanpi mo ave lasi Karbi thenang de. Karbi aman kethenei. Karbi poho ker pensi nangphan manpeng nangchipipon ingtung phu. Ingni lun achoklo de. Kardom phu. Kardom. Ari ta ingsamu. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen jasemet Jirikindeng pen kilometer 25 bak doji dak jasemet inglong arlo kedo hako pen kedo Karbi arat atum. Jasemet Meghalaya adu ahoi along Thaskai pu labangso athoi si dolo. Labangso athoi along LP school master kemancheng lapen ke ladak Thaskai athoi pen ke alangli helo kesar nailo. Sitame arnam atur adak tirim teram kadokave dak Thaskai arat ahirjume pen non puta alangli ke phumen phulok ana kekri apor sitame ilitum along nangdodunverlang. Lasi pini ke alangli akai alamu si Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachinipon ingtung athema alangli 1968 January achiklo si alangli LP school along voreng anghoi kelongdunlo. Alangli ko-ansi kecharlilo ne chinidunde. Pen kosonsi alangli voreng anghoi kelong ne chinidunde. Sitame alangli ke Ru Semsonsing Ingti akai lapen Khorsing Ingti, Khorsing Terang atum akai lapen ke penang an kethe keding atum, Kabon Mili atum pen chenglok alangli thekdun longlang pusi pu. Lasi lahai hui alamu ilitum penang an ilitum official record avedet asonsi ilitum chetheklong. Lasi alangli ilitum along kopai keme pen Karbi Anglong Live pen apor nangchipidun aphan nangliphan akiru pipajirlo. Lasi nelitum sitame Karbi Anglong Live pen alangli akai alamu alangli kethek an ilitum officially ka-record dun lapuson kedokok ajoine si alangliphan chingki chethan padolo. Nelitum ta kopai keme pen alangliphan nangchetong longlo. Lasi aphrangsi nangliphan Karbi Anglong Live pen chingki chethan labangso ajai mek apor nangchipidun thek apot nangliphan pini abangke Iru Rangsina Sarpo karcho amei lasi alangli Iru Rangsina Sarpo akardom nangliphan nangpajir-iklo. Kardom phu. Tangte phu, nanghin pen le nangmahang kethek arong, nangpi nangpo amen, epei po amen, lapen nangtum korte bang ko-an ma, ingjir arlo bang ko-an ma, nangchethandun tha phu. Ta. Oh, ta. Neli pini arni kene 2014, okay, 24 arni Rangsina karcho pensi alanglitum sar atum pen kachingki chethan neli lam si kepon-i pu amatsi neli jai thekthe. La lok le neli ta kongoli sita karjulong ana jo ke neli kachimatha ke la hako ahut itum Karbi Anglong pu, non si Karbi hako Arleng Anglong pu. But hako Arleng Anglong. Ba le Mikir Hill pusi ilitum si pu. Mikir Hill pu ke ilitum aphan ke-ir ke lake areng kelok atum. Mikir mane mongke, mongke pahar, Mikir pahar pu. Amatsi lapu ke kalilo pusi ilitum ako chikarat susi Semson Ingti helo alangli kene meeting along along alun ta neli do. Oh, hala helo ke. To ilitum kecheng ke alun le arju pon nang, nangli along lun do mati. Do. Oh, to akitap ta ulai noi. Kitab ulai just tame. Oh, chok. Heta. La iphu lo Ru Rangsina, Rang Rangsina Sarpo, pini abang ke karcho amei lo he. Amei. Lasi phu Ru Semson Sing Ingti alangli mei meeting along kaningje pon alun alam le nangli nangpas. Eto. Haso chingpin chongtang, so Karbi aron an jalang pen nang. Thurnon ser hong thamarat an jalang pen nang. Karbi ador bapithe nang, det kapithe lagi aphan. Rengbong Hamarani, sarthe met krungri, lapen sangmi sangbar, latum ta alongri asar. Karbi klang monthe kiri, janta purthong nokbe, aphi klang thusar pang-e. Non sadhin pu arni ke nangklang Samson Ingti, bida the Ingraji pinchong Karbi ameipi. Samson Ingti abidi iliar lenso Karbi sadhin chelong nangji, chelong nangji, chelong nangji pusi ili Karbi akhei isi Assam government ipi longlo puta nari. Diphu jila nangpati 52. Oh. Komatlo kelun ke, laso lun ke? Halabangso alun kelun ke kene, neli nang ke amen ke puthedetlo. Kene halabangso ahut alun kelun abang amen abang ke John Ingti Kathar. Oh, alangli si kelun. La, hela. Oh. Ante hako alamo ilitum damthulo na. Sarpi sarbura amen ke? Neli sarbura amen ke, kene neli sarbura amen si chethan nangji lapu bo. Neli sarbura amen ke Sarbong Ingti. Lapen neli pei amen abang ke Kamit Bey. Oh. Lapen nelitum kene pinso osomar ke neli helo kebisi amei korte bangphli. Pen neli ingjir kene bang kethom. Non neliphan pakling musot dolang, neliphan ako bang arta bang neli dolang, non pen arni dolang. Oh. Lapu. Te osomar bang ko-an nang? Neli ma. Osomar ke sopinso korte bang throk. Ma sarlo ke bahin ma inut abang ke Terang Hemsepi abang ke chevoi la non aklengsi abang Kro Hemsepi Basapi Ingti pu dolang. Oh, te nangli chor ke konat pensi kechelong-iklo? Neli chor abang ke kene ha Rongpangbong pen kene Timung Mili pisi neli kechevoi. Pen kene non kedamtang kene achu November 10 tarik kethom arni si kechevoi neli chor abang non hela. Amen koson ne? Amen ke kene, amen abang ke neli chor amen abang bo. Lake Kaphir Timungpi. Kosonsi kechetonglo phu? Labang neli kene badon si lo porhilo. Amatsi kene pu neli ta dam-olo Rongpangbong pensi dam-o neli jirpi neli jirpo do, amatsi bi chetheklonglo, amatsi chelang nang pusi hako ahut ke kene sithi chetokde. Pene rumar kado chehang ponlo, maning chedok pulo. Sithi ke ko, sithi along kosonlo tok ke? Sithi along tokdetlo. Mati chedampo, ma chelir cheporpo, lasonlo mogochu, ba lasonlo kene kachepho cheru, amatsi adeng arlo, pode itum si tongna pusi, kene chekroidetlo. Lasi chepangri damthulo. Piso kemen ke kali? Piso kemen ke kali. Mate bang pulo, piso kemen pulo, kemen kemen pangjar puson neli abang ke. Ningkan phli pulo mane neli abang ke hala. School kene master kelong pen neli cheri phli, amatsi neke lo than nangkokpo, neke men mi ningkan phli tap. Pusi khorot berosi ri kepan kadive khorot dunbom la chorlo. Kosonlo ante nangli sarpi sarbura aning chingsam ma la? Aning chingsam pame lake. Aning chingsam pame la, chenil-ik atum kado ta nangchekroidunsi pangri pangdon arong aji, arnisi arong neli chepangri chepangdonlo. Ante phu, konat lo ante nang school duncheng? Neli school keduncheng ke aphrang ke ladak nelitum kene private pu chibi, amatsi kene ha Longlengthan kene Duri Kiling pu rong abang si susi dak thanlo, kachirung chirung ni, ningkan si ingmon mon pu chirunglo. Amat dak neli ke ha su ke O A pu porhilo, O A lapen ke kene isi abang ke O A, akitap isi lo, pen maswa pu amek cherok pu. Lapen laso pass si amat hala, neli hem sangho, ha Longlengthan si do, neli hem pi do, amatsi, oh, hadak le do, la sarong do non. Amatsi hadak ke, kene, haladak ke, itum ahem pilo, amatsi hadak le, lo porhi non, ma ha Duri Kiling si neli, hadak isi, angdeng porhi non isi hini kethom. An porhi, porhilo? Ha? Oh, hadak amatsi porhilo, pass lo, amatsi Badong ME School, neli phli angdeng ingni dunlo, porhi dunlo, amatsi phli ingdeng si, pho angdeng si, throk angdeng si, ansi neli chingtonkoklo. Chingtonkoklo. So matric chepass dundelo? La abang ke, neli abang ke, kene yo, kene, neliphan nikar ni pon ke, kene neli master amatsi, kene ha Guwahati si do, amatsi hadak le nangdun non pulo. Amatsi ke neli chevangthu, amatsi neli pe abang ke, oh, ne sar pu ke, kene hadak nangdun non pu, mana, ne bongso pen porhi non na, ko-an nang porhi, porhi tame. Pu amat ya seta ne, ha ne, pe dolang pu chethan nam lap ke, neli pe along nangchethan. Oh, ha Guwahati pu ne kachiru, ani kangthi, me ke nukang-et. Mo ne kethi nangthekdunlo, pu me kachijinso. Oh, mana chevangdet. Chevangdet. Amatsi haso ke, kethom atum ta master long, hini atum ta master long. Pho atum ta master, ma neli abang ke, kaporhi ta, kene tu, Tobong Yosi, choporhi amat, kene Longlengthan pen ha Bosangso ke bojar dunpo ne pusi kethekdun la. Te kosonsi master avoreng ahoi kelonglo? La abang ke neli ta chohangdunlo. Kene Sibo Tisso MDC keman ahut. Komat ha? Sibo Tisso. Oh, la konat homosti pen lo? Lake kene yo ha Rongkhang, kene Mangpupu Tor-er Mojadar pa asopo, Sibo Tisso, Longsing Tisso. Hala Longsing Tisso bak lenglo. Sibo Tisso bak akebi lo. Longsing Tisso abang throk le porhi, Sibo Tisso abang ke, kene sirkep. Amat Sibo Tisso abang ke dan nelitum block one angbong, kene kam nangchoklemlo, kene batai kethom, ningkan krepho MDC. Lasi, MDC ningkan krepho nangklemlo, amatsi ke chipindaklo. Block one ke, kene alu nangkero. Ansi ne ke klemdunlo, pusi ke chipindak la-ansi, ai la pusi singvai la pusi, hor kene Longri Dolong aphansi, kene nelitum ako MDC pekthu. La-ansi ta po pu. Lapen laso aphi ke mama lo MDC keman? Laso MDC man ke angke aphi thu ke kene Roy Hi lo. Oh, Roy Hi ta man lo. Oh, Roy Hi man la. Lapen non aphi man ni ja chibu jai lo, la hele ka kuen mu u kalidet. Lapu. Chikli thepo thekdun longlang ma pu? Chikli thepo abang thekdun longle. Thekdun longle. Lapen dhorom abang bole thekdunlo. Oh. Kene dhorom kene ningkan phokep ra nerkep aningkan si kene dhorom ke angdak thaskai ajuk keso, kene dhorom keso. Bang phokep badu. Oh. Arloso pinso kebi kethi akleng apar, saru sarhang. Nelitum la thaskai. Ante laso ke thaskai kosonlo laso havar ke, ekdom nampi. Thaskai havar ke haso ke, ingnam marlok dopik, amatsi nangchanbom, nangchanbomlo. Amatsi nangke nelitum ta ko, aphrang ke rong pachisi pu, hala bangso Diphu jila kapati cheng ahut ke sahab kengkok helo kene Diphu DC lo. Komat lo ke sahab kengkok? Sahab kengkok Diphu jila kapati le Samson Ingti, Khorsing Terang, Barilong Terang, Sosoi Terang atum, lapen Raja Ingti, Songwi Montri, oh, lapen ke Kabon Mili, oh, lahe atum pen Nihang Timung, oh, la neli chinilo la. Ke Kabon Mili aphan thekdun longlang ma? Thekdun longle. Ape ke yo, ape ke ang-et. Pak pen, sika phopho, nam ula. La. Oh. La. Hala, so ke arje kosonlo, Kabon, ani Kabon Mili? Kene, arje abang ya, kene abang irili ajon ke kekri. Apne meeting ani Kabon Mili Rongpharpi. Mohor ajan kuli, mohor gaji ang-i pu. Alun ajan ni. Alun to, alun chom tha. Koson alun ya? Lapu helo lagi hala ke. Koson ha? Kabon Mili Rongpharpi, ampinai meeting arli, mohor ayang thu liri ayang thu kalilo ang-i. Pu la na. Lapen ke halabangso aparty hore kene, akahai ho. Hala Samson Ingti ke mo, kehang cheng le. Lapen ako chingvaithu ha suke chikro-o, hala mo pen pu Khorsing Terang, Samson Ingti, Redang Ingti, Somil Montri, lapen ke Kabon Mili, pen Nihang Timung, lahai atum ako itum, ako hangthu pamena, pithir vek nai pusi, ha so ke Ohomot la rajdhani ke Shillong mati. Ohom, Shillong, Paschim Bongo, Kolkata, Bihar, Patna, Orissa, Bhubaneswar, Uttar Pradesh, Lucknow, Punjab, Chandigarh, Rajasthan, Jaipur, Madhya Pradesh, Bhopal, Mysore, Bangalore, Bombay, Delhi, Nagaland, Kohima, lapen ke Karbi Anglong kane Uttar Cachar aru Mikir Pahar jila Diphu, Mikir Pahar si pasuti. Kosonlo kacheprek ke non aphrang la nangtum avi akai a-Karbi Anglong. Tong me ma non a-Karbi Anglong kosonlo? Labang ya aphrang a-Karbi Anglong pen, aphrang Arleng Anglong pulo, ma Mikir Hill pulo, non a-Karbi Anglong si pulo. Lasi non bang nangthek muso nangri muso si, lahai si kene hai latum chingvai chingsai si, sa kene rally si pinchonglo, lapen ke lun ta lun ponlo, latum. Na, Ru Semson Sing Ingti aphan thekdunlong pamelo ma? Thekdunlo. Kethek jing ke abang iklik. Non ha, kene Jandong adong kasi, mohor pare bulu ke. Kosonlo kethekdunlong ke, konatlo, kona amei lo? La kene jodak aphrang kene telehor pu, kene bangso meeting do, la sunai si dun ri dak kethekdunlo. Abang kereng. Abang kereng. Laso na nang arta kon do pupu? Laso bang ne, kene, ne bang ne pho porhi ningkan lo. Pho porhi ningkan lo. Oi, oi. Hangdun ser longlong ma? Kehang ke de, hangdun longle mudai thekdunlo, pon la, chingkidun bang Arleng thek mati. Ante la Khorsing Terang aphan ke, Karbi Anglong CM keman cheng abangphu. La, Karbi Anglong Khorsing Terang lo kene CM abang ke pulo mati member pusi pusolo. Hasa ke. Member. Oh, member sahab pu. Member sahab. Kopi aphanlo laso aphan member sahab pu amen ire? Member bole sahab bole ya kethe aphan la. Hala bang jati aphan si kepu sahab. Itum ke Arleng kethe pusona lo. Oh, member pule la. Member pule si, Khorsing member pu ko. Thekdunlong pamelo ma aphan ta? Abang thepik. Utu ke inu ini jadi. Oh, la-an kethe di? Oh, la-an kethe. Abang thek do. Kopilo kachingthang thang ke da? Kene sator si haso ke. Sator pen so pohu si pungpo pen long, kene long pen i sator. Sator si. Oh, pen choi ke lo. Punjabi sa. Ante la Ru Semson Sing Ingti nang lagi, nang thekdunlong ke alang apindeng sumpot koson? Hala bang ke kene, nang ahemot a rokom la long pen si, pen choi ke ik, choi ke lok si chingchoi. Pen phu si phu. Choi ke lok aning dokpik ma? Choi ke lok aning dok. Choi ke lok pen so, choi ke di sorot ta choi pe. Lasi chingchoi. La-an bang ke thekdunlong la. Te la ani Kabon Mili koson lo kaching? Hala bang ke pekok. Pekok la Karbi apekok si pisar pisi chingkokpo. Lapen pini pangdonmo ha Karbi a-duty bino. Lapu. Laso ahut ke tovar koson lo, ha laso ahut ke? Bang ke kene Jirikindeng pen lapu, Thaskai pen lapu. Kita yulo sa. Habe. Motor ave lo di. Kiri motor ave. Non helang kiri motor ke. Lapu. Itum ke penang an alam mo chethanlo, non aphu pen puthot lun le arjupon nang. Lun nangparju nang phu. Ko pe lun bang lo ma. Pi Bongoi lun achok, ke, di Rongchukim alun achok. Ya, kene la, itum Karbi ke, kene kethek. Noksek alun le nanglun non ete. Noksek alun la ta alun la. Noksa. Noksa ke, noksa kan sek alun. Lake. Itum Karbi Anglong lake alun ta kek o. Itum Karbi Anglong lake Rongcheng kali mati. Lumding Anglong ta chengyat ha kene, Nilip na hana to haran pukpuk ilitum weta ne to ta harpuk mati. Mara alake kene, alun ta kek pen chingpong si ponlo. Hako nelitum alun ke. Medong paso ponlo. Lapu. Medong, oh, medong suprok no ponlo le he. Ponlo. Te labangso lun le nangparju nang. Ato. Itum Karbi Anglong ahavar an le noksa pu he. Ko-an ma kelam. Noksa kan sek alun. Assam government kepi longlo puta nari, nihang nichi ili Karbi thu nangphur pen nangpo pusi. Chihok ringdok sarpi sarpo non pen anke ili. Asim chipi klangdet isi chetong kehang arni. Lako la ingdeng si. Noksa kepon kuleng arjan umle thili muplong. Umja tanat itum angbong apam ta parlopon. Noksa lasi kapi kengpon langki soja umrong dayu. Rong ma. Lun ke ma lo ke lun ke? Lahai, lake kene, Mon Rongphar. Mon Rongphar. Oi. Mon Rongphar master. Ante pu, to pilo nang than. Oi, laso alun pejut tok sena. Oh, to pajut. Dei, dei. Nangdun thor pu ni. Oi, oi. Noksa kepon lasi kapi kengpon langki soja umrong. Umja tanat itum angbong apam ta parlopon. Kek mon ni po. Do, Rongman pi Rongman so arei phopon ji hadirei. Langthing pen di jung parlo the noksa arei arei. Manipur adet chek ponrei noksa pidai ponrei. Pu Manipur lo. Oh. Dohon suri kari arei noksa arei arei. Dohon suri ari arei pusi ili parlo ponthe. Oh. Dohon suri kari ali noksa pidai damphli. Ponthudet Umsing ahithi keling nangpi plaphli. Non pen anke ili Karbi longlo putanari, ili Karbi akhei isi dodun ringdok ringni. Ya. Oh. Jumi ulo alangli anak ke sar. Jakong dam bom bom lo, sitame la anak ke kekri ke sar apor sitame alangli aseng tong kai teng kai amang ason phu. Jumi ulo phu. Ante phu hala sot ke nangtum la lo charli ahut ke doctor ke komatlo ke mancheng ke lapu ji. Tang lom lam ave. Jirikindeng ha. Ave, ave. Dongkamukam. Dongka ta ave. Hasu. Hasu ke ave. Longka dong ave na na. Oh, Nihang anat ke madu ta avelang. Avelang ave. Pu ilitum adet anat. Ante doctor ke mancheng komatlo ante nangning do ma? Mancheng labang neli pudun thekse le kon mudun de la. Oh. Hasu ke. La police ke mandun cheng ma ta la mu mami do ma? Police ke mandun cheng. Halabangso police ke mandun cheng ke kene, inut amonit a umkhin me do, ane, ai, Milik asangho. Oh. Honroben Milik. Honroben Milik. Alang si police la hello. Lapen alangli. Inut abang, ako, dun tholo, lo miel dorong lake eksa akam si klem unlo. Te hala Milik sangho abang do-ik lang ma? Non avelo lake. Avelo. Avelo. Milik ta avelo. Pen hala, nelitum MDC, bangso, aroi, Roying hi ta non dolang. Oh. Lapen la Haruvel Durong abang ke la ta avelo. Oh, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame chingduklo. Lapen alangli akarjong nahok le do pu sitame di, kaike mata Chom Rongme rongso padodun long pame nang Milik sangho sitame ilitum akhei pen. Lapu, Nihang Karbi Anglong pen ke alangli police ke manchenglo Milik sangho di. Amen koson abang ke? Oh, Mohon Rai Milik. Oh, lasi Mohon Milik sar aphan sitame, lapen alanglitum ahemtun, alanglitum anokhum do-an aphan sitame, nelitum Karbi Anglong Live pen ansose ran amahirjume, ansose alanglitum di, ansose chubuche me, ansose alang bari bithung, ansose pangcholo nang, ansose alanglitum rengdok rengni, alang Milik hem ahemtun aphan ta ilitum kaike mata churu ponvek nang di phu. Ante kopi pisi nangning dolang phu? La, alun na. Alun. Lun la bonde la mo noksa kepon la arleng kethe atum Shillong ke Kormo along kechohang dam alun, ke Karbi Anglong, ke itum kelong nangji pu kachepiduk atum mo pen amen puthelo. Chudikso Karbi asor, Karbi kedo rengsung doi, rengsungso Karbi asor, rengsungso Karbi asor, chomang jan tanang dokhor, kilu atovar itoi ethan rong hormei okjor. Oi. Kalang lo di. Ahok lo. Karbi charlidun joijoi, Semson Sing Ingti pen khor, chilo Shillong anokor, angdeng kethe governor, Dung meju sengri damkhor. Netum so Karbi asor, Karbi reng do reng sungdoi. Karbi Anglong lo member Semson Sing Ingti dokhor. Semson Sing Ingti dokhor, Karbi Anglong lo member, Diphu jila nang, Diphu jila pati yo. Angdeng kethe governor, dung meju sengri damkhor. Karbi Anglong lo member, Diphu jila nangpa, Diphu jang pati thu, Semson Sing Ingti pen khor, ne chini hangka dokhor, isi kol nangkim roi roi, arong arong masi torbida pachali rungsoi. Iliso Karbi asor nang abangphu ta manlo member. Ya. Apu, Ru Semson Sing Ingti pen la Khorsing Terang, halaso ahut politics alam le he. Kopine alam kedo ma la? Ave, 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 lake. Thik ning siam yin, chikoron le, chikoron mi me. Thangthe lasi se halabangso ahut ke, kene han Diphu jila nangpati ahut ke, neli pu pen sahab kengkok pu Haflong sahab, kene halaso keche aso, lasi hadaksi, kene DC nangpemai. Lasi labangso amatsi neli pu pen chingvailo abang jirpo si bisi, oh, Diphu jila kapati ke Karbi ape vek ni pusi neli pensi ketha. Oh, neli pensi thak lasi labangso ahut si neli kene ai ne laso jila kapati ahut ne nangdun ni pu, pulo neli kene parisum ulu. Ama o nangdun ne. Kari keding Mukangrong. Thiri jong te nangphuso de ye ne angthon nor pa ve. Ye ne kapaphere. Ama dunlong de. La. Te nang bus kechethapdun long, cheng ape ningkan long, nalo kethekdun long, cheng bus ke. Bus ke kene neli master ke kelem ahut la lom lam, si kene la dak Jengkha pen ha Diphu. La na la. Kopi a-bus lo ke halaso ke? Laso bus ke la non a-bus an bus ason lo la. La pene halaso ke kangni ta pu parcel angse nang ke pusi pangno pro. Halaso ke. Thengpi side lo bo? Thengpi side, Thengpi aben. Oh, Thengpi aben. Arve jang te likam ke? Arve, kene la akar dong do ko so bus motor pana la. Motor bo. Motor pana. Malo halaso ke anam ke, dak Jengkha pen Diphu ke? Kene gari keding ma na Lanka pen ha, kene ha Diphu ke, kene. Lo gari keding ya? Gari keding train hai. Oh. Lanka pen ha Diphu hedi. Oh. Laso dak ke kene sikai si, si kene sikai ni de la. Oh, la gari keding ingrong lo de, puso de ma. La pu na ho, so nang ke than tam lo. Ingnek so na. Ai ke uso ko ke, kethek lo. Ante na gari keding chethapdun long lo ma pu? Thapdun long ulo lake. Thapdun long cheng mentu lo. Lake aningkan ke chipu thekthek lo. Oh. Yo, mane neli ha, neli master pensi, kita nam nang ya Diphu aman yang dun posa, pusi labangso ha, Longleng than pen, lan ya, kene Dongka pen ya ku damso Hojai, Hojai pensi chethapdun lo. Halaso ke nang bai nong ko-an lo? Chiklo abang dormoha. Halaso ke ne pharo isi ave la. Pharo isi ha? Oh, kene pharo isi ave. Kene kelong, che, tu ke kene thomkep ave. Lake ni, thomkep. Thomkep ave. La jako increment nangvanbom, nangvanbom si pharo isi, pharo ni, pharo thom vanbom. Lasi neli retire cheng ahut ke neli, kene suri kep ave ke student lo ma order nangpilo amatsi pension nangpilo. Oh, munthi dam tha. Alangli LP school master Boreng ahoi keklem ahut ke dengsi, abai nong ke thomkep pen. Thomkep. Laso bisi pharo isi, laso bisi. Ama pusan sudah, sudah indo. Oh. La thomkep pen pulote koson lo, pipi lo kevan van ke? Neli ke la thomkep kevan cheng ko neli ke ne ha Kampur si poisa kelong si Kampur si dunlo amat sator si sena, amat asator abang la kene non ta neli dola. Amat sator non dola? Dola, seka serkep ave. Seka kep pulo he. Amat neli hang ave seka kep. Dorso pik lo halaso ke? Sopik lo. Son sandal si seka ni sa, sapho pu ke. Oh, sapho na. Sandal tadi. Oh. Oh, te, hem aso aphan ke nam pidam cheng pi ahormu lo? Laso abang ke neli ke nam pidam cheng ke ne neli haladak. Kene school scholarship longlo, phokep ni longlo. Amat lata neli ha Kampur si kaphring jorai si chuva. Bothlangso pen. Phokep. Oh, phokep. Amat namdet, namdet. Amat na, ani si neli chorlo, neli ingpak si le, ne lo, ingpak neli dola. La-an neli. Aphu, non ke nangjirpo, nangjirpi atum ta arta ke avelo. Pen nang an atum ke arnam arni nangplangtanglo. Kalang lo. Pulote non ke ove kimi saidelo. Kalang lo. Pirthe ta chiprek bomlo. Pulote kosonlo non nang kethekdam long ephu? Kethekdam long ke, asap ke non itum arong tin ta, school dolo. Lapen bang, dak le porhi atum ta, Diphu dunlo, Hojai dunlo, ba Dongka dunlo, Hamren dunlo, Borthangso dunlo, na Kheroni dunlo, la abang ke nang, non BA nang pass dun atum ta dojailo, matric ko, kaporhi atum ta dolo, kepass atum ta dojailo, mane neli ke ning arong thu olo. Oh. La. Ante non, political leader aphan ke komatlo kachini, ma aphanlo kachini pame ke? Political leader dak arong ho. Ma, political leader ma le lahai ke sardang lo. Lahai ke pudun ta le, bida ma si chini do, lason bo, lapu bom pa chon na lo, no. Bidya Sing Engleng aphan chini ma? Bidya Sing Engleng. La aphrang Bidya Sing Engleng he. Oh. Chini. Non ke MLA lo. Aphrang Bidya Sing Engleng ke, aphrang Bidya Sing Engleng hedi. Education EM ke. Lapen, education EM. Manlang, lapen nang chingkidun longlang ma? Chingki neli handak loksi kene, handak loksi kene hasu ke Diphu si dorma pi mati. Handak loksi, handak si, Diphu en, along, lahai ke chingkidun longbomlo, lapen lapu pulo puta chingki long, puta choklo pusi, handak pen neli, payment bomlo, handak. Apu, la non nangtum ariso ahut apoho pen non apoho kopilo kacheprek ke? Non apoho, ako ke kene lason kethak kamasang si poho, lapen ke. Aphrang ma? Kethak lake dak methang si kethak binong. Lahai ke non kejor, boyar kejor. Lake kethak binong lo. Kethak binong lo. Pipilo amang do? Amang ada. Lake yo, tanhai amang lo. Vuso mek lo. Upaya. Pipi adi lo. Oh. Ya, lahai ke kapardon ta bang. Oh. Kiphir kethak atum kapardon. Laso poho ke konat si nang along lo? Labang ke non ta dolang neli sopi si neli kethakpi. Oh, ba. Te non apoho ke lang tha di? Oh, lapu. Thangta ave. Thang, yo lahai ke, aron ke nelitum dak keling aso ke, kene binong binong atum kene, kapardon, hanja ke duke, chingthang longle. Mate non, un-edetlo. Yo lapu. Oh. Lason. Matang ke lason vo pardon longle. Pardon longle. Poho longle. Hija pardon longle. Oh, aker tang do. Ake lo pu pangtong longle. Oh. Aphrang ke. Hako ke ja pinpur mar atum ta, kene so-arlo atum nudeng pachikun longle ke. Oh. Sandal longle ke. Oh, sandal longle? Oh, non ke dong long pelo, mate, unana no male. Non ke si, non ke apu, non ke si, Doctor Tuliram Ronghang CM ahe achor aphan ke sandal dong longle lo ni pu ke pudun longle ke. Pu longle lo labang ke. Ingnek thurong pe aphan si tanglo. Lasi, neli lason si matha da. Oh. Apu ante la kosonlo la nang Kalingdang ke? Labang ke neli, hala neli riso ko he. Neli chung tipte thangthe, pariso ahut chomang hang kedun, kene susi be-iji, sator ipo, poho ke poho dong pum, wai jori ami si sepo, lasi risomar, chongsingang po. Wah. Paka, ani ni wa, ani bang hong pharu phodo. Wah. Amat langpong sato, amat. Puju. Kan, phip phaju pe sude. Puju, puju. Amat non pu da, avedetlo. Oh, ako puju. Non ahut ke. Oh. La-an je. Ante ha sab ke, non bang ke arpik anlo, arpik. Karhi karji, non dak tirim teram do. Oh. Ta ningje nangkoklo. Ningje nang- Chomkan ha sut ke kosonlo? Chomkan dam. Oh. Chomkan dam lake pulo ho, chong pen noklo, otpo. Lasi kekan do, chongsu, chongpi do. Oh. Chongsu kekan do, chongsu kekan do. Oh. Kan do longlo ma? Lake sele sele. Asole pu pulo bo mo kan dunde pote ani pi pen mo ha chom ke. Lake ke bang sone la, ari sa dong ke putap lo lake. Ke putap lo. Lake. Pen ha sut ke kene lam jume, lam juno. Si puve. No ke lam jume, lam juno ke kan longle dun longle ke. Oh. Ha sut ke si chomang kan pu, chomang kan pu, chomang kan cheng adim non pak ta puthik bang vela. Oh, te nang chinidun ma pu? Chinidun lake. Oh, konatlo chomkan karki cheng ke? Chomang kan pu, chomkan ke kan cheng ke, kene ha Bithung Rengtham ahilo. Oh. Ha kopi do, Bithung Reng, hadak constituency. Hadak si kecheng lo? Hadak si, le chomang kan kepu ilo. Oh. Si ha Surhuti, lasi bisar hadak lo kemanche. Bisar ichu pu man ante kene, bisar le sona man te kepucheng abang. Lake kene, Janta Recho lo. Chomang Janta Recho. Ante halaso nangtum akai ahut ke komat lo ante Karbi Recho ke? Karbi Recho le Ronghang atum bom lo, Rengbonghom lo. Oh, si Rengbonghom, Rangdeli, Rukesen, Harbamon, Milik Dim, Thonok, Bivai, Pobong, Long, Chelaming, Meut, Behar, Bevai, Lobdam, Lo, Ikpi, Ikpo, Saingti, Mari, Saingklong, Lamram, Pikhar, Pikhardon, Katharmi, Rore, Pikhakamba. Sari Angkli Mari, Saingklong, Sari Angkli Mari, Saingklong, Lamrong, Upi, Sari Angkli Mari, Saingklong, Lamrong, Sanupi, Sanupa, Kremphon, Brikdok, Dujeng, Kathar Thepu, Ganda, Seno Sarpa, Mi Sarpa, Sega Dur, Mi Kedur, Kar Idong Kali. Bang ko lo? Kene, hisap the de bang thomkep par daji arokom. An thona ning dolam le? Dola. Thek dolong la bang ma? Thek kene bang akisa sang sani kar du. Rengbonghom aphan thek dolong lo ma? Rengbonghom, mai lake, Rengbonghom pu ke thek dolong la, lake thong lo, torte Rengbonghom pu ke haku lo ke. Oh, thek dolong. Thek longle lake. Laso aphi recho atum mane thek dolong. Laso aphi recho ke, torte Rengbonghom bang jang par ke, Rengbonghom ke latum pen ke ako, akaprek kaprek amen si, Ronghang atum si thekbom lo. Nangpu ta, Ronghang atum ke, Ronghang, kene, Ronghang Lengdok pusi pubom lo ke. Nang chechar chirim lo di. Lasi, ning angsam pensi banghini kangni pen chethan chimum lo. Ate non ke ningkreng apor ke arni ta thihek. Amatsi non kangsam ta kechung na kechung. Aphu ke non me chinghipo, anke lalsa junpo. Lasi apor ta dolo, lasi phu. Itum jongsi apor mesen pute puthot chetong thulo nang, puthot a chapter, second chapter sitame itum hedi angton pen alam puthot chingki thulo nang. Lasi, oh. Kechingki do-ola. Do-ola. Do. Lasi, alam do-ola. Lasi, oh, lasi aphu aphan, pini netum Karbi Anglong Live pen sitame alangli, lapuson neke phu amatsi alangphan ke nang pusi ne hangdetlo. Lasi aphu aphan lapuson apor nangchipidun thek apot netum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan akero pipajirlo. Lapen alanglitum anokhum do-an pen sitame alanglitum bari bithung punon, alanglitum hem rit punon ansose, di ranam ahirjume padolo nang, ansose asu asu doctor, engineer paman lonang, lapen ansose dome thangme phu, lasi ningkan kimi itum ke kardom chipi nang, lasi, apu Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipi labangso ajai me ington pon nang phu. Tangte, oh. Ingjir alun ne lun thola. Oh, to, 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 to. Ha? Choklo, choklo, oh, oh. Choklo, choklo, oh. Ko ba neli pol he. Oh. Isi velo pon nang karvak ma neli. Oh. Ta narvak ta chok. La, la, aho, oh, neli lun lo yo. Akero pipajirlo. Kardom akhai. Oh. So Karbi ariso mimso an, non pen anke ili ta thurpe lonang. Chi-o lonang mon bisar kaheno an. Ingtu holo. Chi-o lonang mon bisar kaheno an. Ili rin thu lonang ma hikha aboi an. Hikha avete ipirthe meme. Jela atovar ta ili dam thekthe. Sarpi sarpo thur pen an don marli, so so aphan ili kachethan longji. Api apo pen le thanthedet te, osomar ke plangketpo amek ave. Api apo pen le thanbomlote, osomar ke plangdunpo babu kethe. Oh. Ahok lo, ning ta dunu jin di, ahok alam sai di ma di, itum Karbi aphurkimo ingthum damlo pulote mekkri meklang sai di. Sami non ke langdamlo pulote monsam ta dolo di, Karbi akhei ta non ke bang ateng di, non ke chingthulo. Ako itum ke, Karbi Anglong ke district kethenei lo Assam along sami. Mo arnisi ke itum ta Hemprek along puphu. Lasi nangphan ahirjume padolo phu, netum aphan ta ahirjume nangpibom oi. Kalang. Tangte itum ke Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso ajai me ington pon nang phu. Oh, kene, thihek alun lun thula. Ako lun thula? Oh. Karbi ri kachimatha unnoti kopulo ma, charlidundedet bida, choklemdundedet biha, Jarengkun lapen Jaborma, Lokhimi nangdo boha, aki oi longle pakta, choklemkle le longji ma, charli le le thekji ma, damdedet le leji ma. Nangjang dodo atum ta bida pacharlidun tha, BIA pulang ma, mitirik nangpasan tha, thekji ahom ako tha, thekji si thi puruna. Jam basa ka tika lum dojok ta, basa kathar langdun tha,